Center for Karbi Studies mahang tekan di Fuma Tipung Arboretum kam craft along Katalon pon. Manja Police Station ke parlu Manja Ben Difu Atwar Hiruni along pang thek the uso ki thidang abang arpu kelong pon. Bangso Mayalong Karbi Autonomous Council CM Dr. Kiliram Rong Hang Sitamit Chetongdun Lapen Karbi Cultural Society Amaipo Kumsing Base Sitamit Chetongdun Lason say Penang and Karbi Students Association Pencheng Lok to take care Risoi Jangatum Chetongdun si Karbi Akayalong Jutang Jubat Lamet Lamchong Lapen Nim Rokong Kachapang Georgia Phanpura Chutan Chingumpon Lapenang Parta Dr. Dharam Singh Teron Pen Dharam Singh Teron Ideas of Karbi Studies Walo Thui Sitamit Aklang Difu Pen Bimal Sintaron Karbi Life. Ining karong po bang karong lo, seta ining karong pen mute jasa meda bang ke ningkan keban ko busi na pali rok mapu la so bang si the meltum ko pene kone pen funding long bom la buson kali kirung kerek pen masela kaddo ko be mama nang cerap don tum fanan la ningkan kep pinian la bang so arnian nang pali rok je fan nang por iduna tum fanan si lam tu fansi curung tu, nengarong ke orang lo, ate la jasmet ke karbiatum kangsir kangcap la bang so angdeng abang iltum bang ateng pen, mampuda iltum turuma sepang bardun adim abilak, masih iltum fan bang elang red kali etok red pusi punang pemapi pema, baning hal si tok lo, iltum kelang tun bang abe. Itum mehno kipudun bawe lase bang ning haling sigetok lase la sobang ili tumda lobilo sornai il tumda ate kethe bang do kere bang do kichini dun bang do lamlun kethe bang do lase la sohor mu bang lemnai pu mathase la so arni pini ningkan keban nang chok arni bang ke jasmet ke la nang le pot ning karong da lam ke lalo lalo jasmet ke karbiatum abu thakil tum academic labang so aketok kelang la so bang kadure thepek apen ke non ke ilitum jong si karbi pu la so bang chipudun bom na lang pulong te chipudun bom nang ko gi pochi la ketok bang pensi ilitum jasemet ke aprang nei ke non ketok bang kavia son sinili theklong academic ketok bang la iltum la so akemang bang la lo iltum mena putha ke mena sitok nei bang ketok lo pro de ke chok chi do vek lo kelile le vek lo la pene karbialam thekhe tum karbialam chi ne tum si karbialam karbia putha karbia phurkum to pu ke chok chi vek pu la iltum along elun do elam do non puta la alam alun kado ka be iltum lun barem lam barem la puthak kang kirim kabuche kang sir kang chap la so bang anso se pathinai pula so bang si jasmet ke Center for Karbi Studies in pen kemang pon la so lu ke jasmet ke karbiatum pulunang karbi pulu de kopilo kona basi ke bang koson karbi alam kona basi nang plan la pen karbiatum anim koson karbiatum arnam aphan kemat hadam koson karbiatum rongrup kabuche koson karbiatum sekarkli kubihan sekarkli karbiatum pulonang etum along ke bangalam pen pangbardam ke chok chedei la pen la le pangbardam lo te non pulonang hi arnam ke etum long ke hi pen arnam bang ke etum ke Hindu atum sombang Abrahamic religion atum long oson Satan or God pulasona hormu pen pasing bardam lo te iltum bang ke chok chi sai delu apo se pinana tum bang ke hi arnam pualam pom dera non bang hi soitan po paksi pudap asi soitan e karbilam kali e por la kali lo pulo te chok chilu asi iltum ke hi arnam busi pu asi e arnam ke bor piri hi ke bor piri busi se karkli hot se ke tam hodel tum ke pu asi lage aprang tum itum a phusar fisar tum lahai alam achor ke pinchong de kang ke chok chi pinchong de kang ma kali bulong de
kupilo la sobang pula sobang asonok thakalam iltum kang ningkan kep kecokan ni di konta dagman pengali sarpos opsi na hanglo lasi Center for Karbi Studies kele new alam lo etil tum ajutang jubat pencenglok le tum elami ki mithang aporom pencenglok angton laso isi tok bang atum isi laso kai study mate laso kamunti pen kang chap lasi nonu we ki metum je la ke nang sot ethele tum karbi tum jong tum tang jubat elami ki pending sompot jong si cicin ne ba karbi phurke mo ke plangalam yo sel tum cikin ne pulong te tum bir daji lasi Dr. Dhrom Singh Tron apan churul te ne apenang part melang lige tok ba lasi nili karbi autonomous council pen ladak Center for Karbi Studies panani kanwang karbi autonomous council long budget long lang korapo thapon po pusen kang dak mono laben ining pen ala tumhan lasa budget long thapon si Center for Karbi Studies tumhan kerap bunje fansi tum GIA gani dere hisab se hajir konto kimia tum zoom hack aphai zoom pic lasi laso aphai kape baje phan ili bor inangi pu laso si matha par 6 nili methang mata ladak wang si chuning ri lo la pen tangka pusa ta me kerap bunje phan karbi autonomous council pen budget long hok pon si lang tu malang kora po pidin po pana ade uwe kimia tum adak tok pen laso ke tok je phan ki print je phan tangka pusa ka dure dudu bahaya pa aputhak se balang seminar si binangi nile tum metha punda sumpor pen changlo metha lame ki jutang jubat pir the thilong ka pele dun je phan seminar ta me laso ka chingki ge jethan laso amai ta me bibiar nang ye phan si la hai ke claim lo la pen ge tangka pusa ta me ki pi ka pe yodin isi kaphere meme karbi anglong arada phan nona kai mithanga somara phan laan ka chene ka hulu asai munit aning arlu do tanglo lason sikeram tang arni manja police atumben tower ki langchari dam amun kheroni along pang thek thek the usoki thitang abang arpu kilong pon lasila so puthak madule chini sita tebok head manja police station along kajibirta tunjia phalsi pachini on News Report Karbi Live.